agpakata akon. Saan? Di nakpanawan biyag ko. Biyagan nakatoy ayat ko. Dimtangan ti kanito. Salwadam ko matiibatik at anda ti ayat ko. Alampusan na kon. Saan? Saan biyag ko? Saan? Awanan. Aywanan nakakumati, Apo. Balunem to'y ayat ko. Sa dino man ti ayan mo. Naimba nga orasyo patpatgan mi adumdumngag. Iti dayto agundaway may sama na nasurat tintay ikanbiag. Dito'y drama tayo, Recuerdos de la Vida. Dayto'y ang nagsurat kayat nataglingad itinagan a Fermin. Manipod Syudad Tivikan. Kasano nga taytuyin, Fermin? Gapo iti masansa na panakalipat ta. Masikpug ako. Anya ti kunan? Numamuan na ito ni tatang. Papatayan na lakit di. Susan, kasanon nga paiso? Pangasim. No talaga ngay ayatan ak. Saan na kumabaybayan? Masapul nga itakdal mo ti dayaw ko. Anya ti kahit mo asawan? Ikasar na. Anya ti kunan? Amom ka diti ibagbagam? Laglagay pam kuma. Agad adal tapay laang. Sayang. May salatawanan nagturpusa kon. Dahit ako mati na panunot mo, hindi. Dahit tamat larik nam ti pampanunuta. Saan ta kuman ngagpinabasol pa'y? Nalpasan na kastoy. Di ka mabali na baybayan, Susan. Iso nga uri agad adal tapay laang. Ikasar ka. Gaputadyak kabalan ang mapukaw ka iti biyag ko. Aglalo ta adantun bunga, ti ayan ayat ta. Anya ti kunam permet. Amom ka di ti ibagbagat. Agbasbasa ka pa'y laang. Sapay no di may sa taon laang ang nagturpos kan. Sa kunam itag agasawa kan. Nanang, awanan ti mabalinakpay. Ay ayat akunay ni Susan. Diyak mabali na baybayan. Aglalo ta adanton anak mi. Inaanak ko. Di kanto lang amin ang nagpanunod. Ita, agasawa ka di na oras. Ay, kasanunton ti Biagyo no awan matnalpas mo nga adal. Makaam mo ditan, nanang. Ay, anak ko aya. San kayo unay ang madanagan? Tinapatag ita. Makapagkasar kami kin ni Susan. Manangahas iti Apo. Nanang. Naragsak apa naglantip dagiti puso yo anak ko. Ay hisapay ko ma. Tanaragsak kayo akanayon. Agsingsingpet kayo kuma. Agyaman kami unay, nanang. Day tala unay ti kasapulan mi. Ti pamindisyon niyo. Kablawang kayo ti panagkasaryo, Fermin. Susan. Ket... Anya ti plano yo ita? Ay na, kakaskasar da pa'y laang. Day tati damdamaga mo, Norman? Uwan mo't ngamin manong Norman. Mapantayo iti pakaangayan ti resepsyon. Ket ijay tayo nga ituloy ti agraragsak. Fermin, agyaman ak tasan na kabinaybayan. Di mo lang mo no kasano ti kinaragsak ko ita. Kahit kakasarita na yung Fermin. Nya ti planom tanang asawa ka di na oras. Anya ti kahit mo asawan iti dayta sa ludsod mo, manong. Ti saludsod ko ti siyong batam. Apay ti ko nam, manong, awan manaknakam ko? Kita di mo pa'y sayaten ti panagsungsungbat mo. Daytoy lang ti maibagak. Oray sa anak-anak katurpos. Kabaalak abiyagan ti asawak. Ay,
Nasaysayat madla ko ma, no nakaturpos ka. At dantulat at tiyempo na ang makapagtuloy ak matlaang manong. Saan tayo nga mo tigasat? Ngam no na ikari adya akong makapagadal. Ipas nagko akabalak tiyag baligi. Oray, sa anak akasken ka anak aadal. Oh, apay akas tatilangam. Saan ka kadya maragsakan iti kinadakkel ti sweldo nga inted ko ken ka? Map, nagkakadilatan, iti kastoy akasasaad mo. Anya ti kayat mo asawan? Sapay ko ma, tasaan ka agumura iti dayto nga ibagak. Map, nagkakadilatan, iti kinakarpintero. Susan, jak sa maguston ti bagbagam ha. May saak lang nga karpintero. Ngam sa anak ama ati iti sweldo kadagiti mga opisina. Kaputan, nalaingak amason. Saan ka kadi nga umapal, ken ni Manong Norman? Awan ti rumbang apalak iti kabsat ko. Uray nakaturpos iti kuleyo. Uray mga opisina. Sa anak ama ati iti sweldo. Uray pupuutom ti saok. Adayo anasaysaya at tutibiyag tangam itibiyag dakin manang karol. Saan ka man akundisin na ay? Agtalnakan. Agulimag kan. Uray jak nakaturpos iti adal. Gapo iti nasapa apan nagasawa ta. Ipaneknek ko. Akabailan kayo abyagan. Nasaysaya at tibiyag tanto. Ngam kadagiti kakabsat ko. Nay, kunakno asino ti dimsagi ti kotse. Si kamat gayam Manong Norman. Puno kayang tinadamag ko May saka na kontraktor, Fermin. Isumot lang, at di mo mapanunot yung adal. Agtrabaho ak tumot laang Manong. Bay amon dita adal-adal. Ngam nasaysayat kumamad lang na may turpos mo ti korsom. Sayang, makatawon langin. Dayta ka diti ibagam kanyak Manong. Sige, saan ako nagbayag pa? Manong Norman. Narigat lang amin ti agpangas. Ngam dandanin rugyak apatak daran ti balay ko. Nga amang adakdakkel ngam iti balay mo. Day, Fermin. Dandani gaya man malpas ti balay mo. Amang adakdakkel ngam iti balay ni Manong mo anorman na nagkaw. Kat, anya ti kunanananang. Siguro mas daaw. No apaya kinabaelak ti kastoy kadakkel a balay. Ay na, kasta unay aragsak na. Oray ka no di ka nakaturpos. Narangayan ti biyagbaw. Saan mo't nga amin ang nakaturpos kat nagbaligid na nanang. At dadupay kit diti di nakaadal. Anabakbak nang. Akasken ka? Awan ti imbagbaga kakasta nanang. Ay, siya kumati ad-adda maragsakan. Ngam ti lagi dawag. Oh, Apay akas to'y laangan ka nga to ti alad mo. Saan makita ti balay mo iti kinangato ti alad mo? Kasla inaladam man ti panakikarubam. Aglalo kini Manong mo, akaabay mo laang iti balay. Anya ayat ti talaga panggap mo. No apay anak angat nga to ti alat. Anya ti sirbi ti kinapintas ti balay. No saan mo mat ama sirpat tirwar. Susan, sa anak-anak balay iti napintas tapno pagpasindayag ko. Saan nakas ti kayat ko asawan, Fermin? Saan nga ta? At ikinangato ti alad ti ad-ada mangipasin mo dahag iti kinaparamag mo? Anya ti kunam? Saan ka kumaama kaungat? Ngamday ito ti amo kapuno. Kasla aladam tinagbaetan nyo nga kapsa. Jak mo day ta asasawon. Saan kan nga agin ko kunapay? Ibagaman kanyak? Anya ka di ti problemam kini Manong Norman. Awan problema ken Manong Norman. Ngem tinapatag kanyak. Naipanagnag ko ken kuana. Asa anak man ang nakapagtuloy iti panagadal ko. Sa anak mo't ama atiw iti klase ti panagbiag ita. Uray mga opisina ti kabsat ko. Ken may saak lang a karpintero. Naawatam.
Nagtulag kami kinimanong mo ang makisarita ken ka. May panggap iti kinangato unay ti alad mo. Ay na, nanang. Anya ay iti problema yu iti alad ko. Kagurgura na kadi akabsat mo. Gapit ti kinangato ti alad mo. Aring na, di na kon kahit makita. Awan ti ka po na kagura ka manong. Nagyaman akno kasta. Nagngato ti alad mo. Saan nagilit mat nga ro ti gate mo? Saan mat apanangi daw dawat? Ang kasanon daw. No anya, nanang. Apay adi mo ituloy. Ay, nalpasa na ni Patakder. Awanin mabalintay upay. Ni Susan. Apay nga ta. Hello. Anya ti bagam? Kitni. Kamakam ko pa dito ipalpalitadaak. Agtels kamin to inton madamdama. Agawin ka kuman. Darasam! Ah? Maruuram ti balay tayo! Anya? Saan? Awanin tayo balay ito, Fermin. Namimpinsana na timba po. Ay na, aging gaitaan ako. Agtigtigar-garak pa ilaang itibuteng ka. Ay, naimbaglaki de. Tawan takas, anapasamak ka nagiti aginam. Ay, wun gayam. Ay, anti anak ta, Susan. Anak ni Manang Karol. Kasta unay butag na. Kumkum kamin iti apoy itay. Naimbag tanayra na ngay malati ni Manong Norman. Fermin, nadagagaya man. Manong Norman, agyaman ako na ka. Inispal mo ti pamilya. Nailit nga minunay ti gate mo. Sa nagngato ti alad mo. Iso ang narigatan na iti bumbiro anang serak iti balay mo. Saan ko maadim mapo ti balayo? No saan aga po iti kinangato ti alad mo? Nagilit pa iti gate. Ay. Tinapatag ita, Fermin. Awan ti dakas anapasamak kada kami iti anak mo. Wen, sana balin a dumapon amin ang nagrigrigatak. Saan kayo lakit di amapukaw iti anak ta, Susan? Nanang, Manong Norman, pakawanan dak kuma. Nagbalinak ang naparamag iti imatang nyo. Aklunak itan, Manong. Inkarigatak nga artapan ti klase ti panagbiag mo. Oray sa anak ang nakaturpos. Kahit kung ay panagnak. Anay say-saya ti biag ko. Oray nakaturpos ka. Ken mangup-opisina ka, Manong. Kat day nga alad ti mangipanagnak iti kinaparamag ko. Aday tamot nakangat-ngato nga alad ti gapuna. Adi mapo amin ang nagrigrigatak. Pakawanandak ko Manong. Kalpasan laang ti sumagmamano adarikma tya Sofia, dimma po amin na nagrigrigatak. No saan agapu iti nakangat-ngato nga alad, anang lakop iti mismo asular ko, saan kuma napasamak ti kasjay. Tangamin, day talaang nga alad, ti mangipasimudaag iti kinaparamag ko. Idilaang akasla nakapuutak, iti pan nakailibay ko. Iti panggap ko amang artab iti biyag ti kapsat ko. Kasjayan tinagbanagan ti amin. Oray jak nakaturpos iti nasapa pa nagasawa. Napintas kumamat ti kasasaad mi itan iti biyag. No saan aga po iti dajay apagteng. Alakastan, Tia Sofia, agyamanak tin kay panangidrama dito'y surat ko. Tuy pagayam yo, Fermin, Tibigan City.
her